信濃号をご利用いただきましてありがとうございます。この列車は特急信濃18号名古屋行きです。停車駅は篠ノ井、松本、塩尻、北福島、渚、中津川、多治見、千種、名古屋です。車内のご案内をいたします。前から10号車、9号車、8号車の順で一番後ろが1号車です。指定席は1号車から8号車、自由席は9号車と10号車です。グリーン車は1号車と7号車です。化粧室は1号車、3号車、5号車、7号車、9号車、くず物入れは各デスクにあります。携帯電話のご使用についてお願いいたします。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑にならないようお願いいたします。次は篠ノ井です。This is the Limited Express Shinano number 18, bound for Nagoya, with stops at Shinonoi, Matsumoto, Shiojiri, Isofukushima, Nagiso, Nakatsugawa, Tajimi, Chikusa, and Nagoya. Cars number 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1 from the front in order. Cars number 9 and 10 are for passengers without seat reservations. Cars number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 are for passengers with seat reservations. The green cars are number 1 and 7. There are lavatories in cars number 1, 3, 5, 7, and 9. While in your car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. The next stop is Shionoi.